On jaaraama, on acca hakke. Hannde yimɓe no jooɗii e ɓaawo telefonji mum. Golle maɓɓe fof ko aybingol leydi maɓɓe ndin. Kamɓe, ɓe mara fus ko ɓe wowla, sinaa jooɗagol sabuta aybina leydi mum ndin. Yeah. Min ko ɗin piiji fof mi sali, min ni Lagine ɗo, ko ka an ni. Wuddu an ndun ko ɗo iraa. Hay si tawi hannde ko leydi goo mi woni vivude ngurndan an ɗan, ɗo ko ka an. Mi aybinta fii ɗo. Mi etoto kadi e manière an on, e no mi waawiri non fii no ɗo changera. Ko ɗum woni waddi ni micro on an kun, ideeji an ɗin, e mi ara kadi ka terrain, mi investissa ga, mi ɗaɓɓa gollooɓe ga, mi employa yimɓe ga, marɓe famiiji. Ya, ɗum ɗon mi waawi waɗde. An ko honɗum waɗanɗaa leydi maa ndin? An o jooɗotooɗo ñande o ñande critique, sabota leydi maa ndin, aybina ndi. Et puis ko ɓuri yurmude e ɗum ɗon fof, woɓɓe e maɓɓe jooɗinoke pendant 10 ans, 15 ans, 20 ans hino leyɗe Porto. Haa hannde ɓe tippaali Lagine ɗo. Ko ɓen jooɗotoo wolana ma fii Gine quoi. No yurmi. Si ɗa faalandude fii ndi leydi aru. Si a jooɗike ton, a noddii ɗo neɗɗo mo faalaaka ngu laamu ɗo, ko wolanta ma kon fii Gine no ton, ko aybingol. Si tawi a noddii wonɗo ga, an wonɗo leyɗe Porto, a noddii wonɗo Lagine ɗo, tawi o wonɗo Lagine ɗo no suteni ngu laamu ɗo, ko ko moƴƴi o wolanta ma fii Lagine. Information laaɓuɗo on a heɓi mo, sa ari a yani hoore ma. Alright? Ɓen ni wo menen Hollande ɗo no ɗaynude men. Himo moƴƴinde koye laawoy ko ɗaynugol men tun, ɓay menen meɗen weli ɗaynugol. E min, ɗaynireede ni no wela lan. Mamadi Doumbouya continue ɗaynugol lan. Min ko ɗum tun mi faalaa ya ɗaynan. Ɗayniraa lan moƴƴingol laawi infrastructure ji, bro. Ɗayniraa lan développement. Ko ɗum min mi faalaa ɗayneede. Hakkil alaa. Si tawi ko fii yo men soutenu mo, fii no o laamora, woni men ɗaynirde ni, Mamadi Doumbouya, menen sa ɗayniri men ni, men soutenete haa maayaa ka pouvoir. Sa ɗayniri men développement. Développement. Développement ngol men inni, wonaa an de men souteni, ko golle ma moƴƴe ɗen men souteni. Min ɗo sununu. Golle moƴƴe ma ɗen, ko ɗen mi souteni. Ya man. Mi wolay ɗum haa lan Amérique, nimini lan Conakry ɗo, ko ɗum mi wolta kadi. Na sabu darnde makko nden, na sabu charisme makko on, non. Ko sabu golle makko ɗen, ko mi tanƴini, ko mo faalana ndi leydi. Ya. Kala arɗo dari inni, ɗum marsata on ɗon no ƴetteede puusire sera to taw continue. Sen gayni après, ɓe ara ɓe tawta en kadi. On faami? Woɓɓe no jooɗii ɗo ko sabotage ɗum en an leydi ma. Tawa a marana fus ndi leydi ma sina hoɓɓingol téléphone aybinanti. Ƴawida e live Sénégalais ɓe, ƴawida live Ivoirien ɓe, aybinol leydi mon ndin. That's crazy, man. Kadi a sikkude tout va bien au Sénégal, tout va bien à Côte d'Ivoire. Non. Enen kadi ɗo, c'est vrai, piiji buy no duwa moƴƴintineede ɗo, man. Min mi alaa wolde ɗo comme si tout va bien en Guinée, hein. Voilà. C'est pas parce que ça va. Mais, si ɗa mari ɗo siyowal ndiyan tuunuɗan, a tuɗii ngal siyowal ɗon e pompiiru, a udditii pompiiru ndiyan, ndiyan laaɓuɗan ɗan no arde ka nder siyowal. Ko ndiyan laaɓuɗan ɗan woni arde kon ka siyowal, si neeɓii ɗon seeɗa, neeɓataa, ndiyan tuunuɗan ɗan iwira e seeɗa seeɗa, han hara ko ndiyan laaɓuɗan tun woni ka siyon. Ko ɗon Lagine fewndi, Mamadi Doumbouya ko ɗum waɗata ɗo. Leydi ndi tawi ndin ko leydi ñolundi, tuunundi tus. Ko watta ɗo kon fewndo no gasa, na fewndo jama o yiyata ɗum. Mais oɗo mo ɗo taw. Mo ɗo taw. Ɗum mo no faalaa jaɓa, mo no faalaa acca ɗon. Ko développé o Lagine menen men faalaa. Ivoirien ɓe ɓen kañum kadi ko ɗum faalanoo. Wonaa innugol ko démocratie goy ɓe faalanoo. Al Dramane Ouattara ko troisième mandat woni waɗde Côte d'Ivoire. No ɓutti dok. O change, bro. O waɗi piiji ɗin a safa. Nanu ko deux mandats ɗon waɗde o immo. Ko troisième mandat. Au fait, troisième mandat on, c'est pas le troisième mandat le problème, c'est le candidat. O candidat jon. Enen mo heɓuno ɗen on, o sali gollugol leydi ndin, ko ɗan ɗon inɗen mo yo diru. Wallahi, sen heɓi développé leydi men ndin. O démocratie ko wolete, min mi wola chaque fois démocratie wona fi Afrique ɗo men. Enen ɗo ko dictateur modéré, ko ɓen développata Afrika. Muammar Kadhafi ko ɗum waɗi, Rawlings Ghana ko ɗum waɗi, Paul Kagame ko ɗum waɗude Rwanda. Démocratie ka alaa ton. Maroc ɗo, démocratie alaa ton, ko kingdom ɓe mari. No ɓutti dog, sa ari hannde Maroc, a sikkay ko leyɗe Porto wonɗa. Depuis ɓe ni ɓe naade démocratie Libye, ko ɗum waɗi ton? Na ton jiiɓino ke bonino. Ndaare ɗo Ghana hannde, a inflation maɓɓe on ɓeydinoke depuis Rawlings iwi ka pouvoir, leydi ɓe ronku anndude ko ɓe gera fayda. C'est vrai, stabilité no ton et tout ça, kono change no. Ce n'était pas comme le temps de ce monsieur-là, en fait, really. Come on, man. Dictateur modéré. Mamadi Doumbouya no ko men yettoo mo kon. Meɗen soutenu ma, meɗen faalana leydi ndin ko moƴƴi, meɗen faala nunɗal, peewal, justice. Paykoy no warano, meɗen faala justice yo rande fii ɓen. Meɗen welti yimɓe no nanngeede hannde, parce que ɓe wujjino jawle leydi ndin. Hannde en yii Ousmane Kaba en fop, o maccuɗo lancuɗo ka porora e cuuɗi amen ɗin. Alhamdulillah, hannde hino mo ka mbabba. Ɓe di, chacun a son tour chez le coiffeur. Ari lanci cuuɗi amen ɗin fof ka porora e jooɗi, wujji milliardji, hannde mo ka mbabba, wari ɗo mo fesa nde ñande. Mon frère, tu n'as rien compris. Nous, nous sommes des conseillers de ce président-là. Onon bonnuɓe ɓen fof tooñi ɓe yimɓe men, dépista yo un par un, vous allez répondre tous devant la justice là. Really. Yeah. C'est ça la vérité, man. Ndi leydi ko maa ndi changea. We love this country. We have to make sure this country change. On doit faire en sorte que ce pays-là, il change, man. Yiya yimɓe no ƴawidi e Ivoirien ɓe, e Sénégalais ɓe, hiɓe ƴawidi ke plateforme ji, hiɓe sabota leydi maɓɓe ni Guinéen jo. Uddita live, ɓanna ton Ivoirien jo e Sénégalais jo, ɓe sabota, on fof saboto leydi mon ndi. Vous êtes malade, vous. Honto dignité ji mon ɗi woni? Come on, man. Ça ne va pas, c'est vrai. Piiji buy no manki. Kono ko honɗum wonɗa waɗande la Guinée? An wonɗo jooɗaade huɓɓina téléphone ma, critique, sabota. Tu fais quoi? Tu n'as même pas accès en Guinée. Tu n'as même pas accès dans ton pays, frère. Sœur, a mara accès ka leydi ma. An ko jooɗagol sabota leydi ma ndin. Le minimum arugol ka leydi ma a mara, a wata, a susata. Sabu hunduko ma ko. Menen meɗen la Guinée ɗo, on vient ici, on investit ici, on emploie des Guinéens ici, marɓe famille ji, ɓe débrouille. Voilà. Voilà ce qu'on fait. Ah, ça ne va pas au sein de l'éducation, créer ONG ji Guinée, quatre régions. On a cette organisation. Moi-même, comme fondateur, jo hino men agréé New York, wallitagol paykoy fii l'école. Depuis 2015, men créé ɗum. 2015, 2016. Yimɓe no nawnude, ɓe mara ko ɓe ñawndora. Men créé Guinéen Charity, sununu, membre fondateur Guinéen Charity, wallito yimɓe ñawndugol ɓe. Ko ɗum ɗo waɗi waɗande leydi men ndi men. Jooɗagol tun sabota, ƴetta micro yenna, aybina. Awa menen wona ɓe ɓen ɗe añireede laawi. Ye, menen meɗen faalaa ɗayneede. Continuez, ko mun yiide kon ni. Résultat on yimɓe ɓe yoyay. Des gens vont se rallier derrière ce monsieur-là. Oɗo o change Guinée. Oɗo o change la Guinée. Inchallahu, Allah taw change. So change, men change. That's it. That's it. C'est ça la vérité, c'est ça la réalité, au fait. On soutient le progrès. C'est ce que nous soutenons, en fait. C'est pas l'homme, c'est son travail, ses idéaux, en fait, son ambition pour ce pays. Voilà les raisons pour lesquelles moi je soutiens le CNRD, hein, honnêtement. Très sincèrement. Allah ta ɗum non change, bro. You know what I mean? I'm here, alhamdulillah. This country is beautiful. C'est notre paradis, ça. C'est notre paradis, ça. Kono a anndataa. Kala ko awɗani leydi fuɗa e men. En duwa ka weeleede, en gollataa kadi, no boni bof, 90% de la population no boni bof. Jooɗo inna ko Mamadi ɗum bani problème. Aru ɗo gollida e Guinéen jo. Aru ɗo gollida e goɗɗo. Yaa ko no wonti wattama. Guinéen jo nanata no inna. An kadi yaw ton, fii no heɓira kummaku. Nani ko men jelo lende jo, yimɓe jelo, walla yeetaade sunu, no an kadi yaw ƴetta kummaku ñaama. C'est quoi ça? Ƴetta kummaku ñaama. Ko ɗi ɗiiji jogiti ɗon. Ari ton, yalten e ɗum. Ko ɗum sonjude en. C'est-à-dire ko ni tan puusu goɗɗo e piiji ɗi tawata ɗi moƴƴaa quoi. Really? C'est des idées quoi, en fait. Non, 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 on va manger pour toi. Non. On mange pas pour toi. On travaille pour ce pays. C'est ce que nous devrons faire. Et nous, on est là pour ça. Inchallah. Ce pays-là, Inchallah, il va changer. Si tawi ɗa faala, hooloɗa, sa faala ka acca ɗon. Inchallah, le pays-là va changer. Good luck. Thank you, man. Peace and love. I'm out.